Ureueng inong bèk neupeuduek di ateueh kupiah. Muphom. Ureueng inong bèk neupeuduek ateueh kupiah, meukan neupeuduek ateueh ulèe, nyan dua jaroe nyan teuntèe bak punyueng droe inong. Nyang ka geuh nyan ateueh ulèe, nyan jaroe teuntèe inoe. Muphom? Muphom kan? Kemudian bèk neupeuduek bak tapak ié batu ureueng inong. Nyan neupeuduek bak tapak ié batu, bèk ôk jih meusipak. Kadang-kadang nyan sakét ayah, nyan yue tupé, hana idin lakoe, hanjeuet jak. Nyoe keuh nyang hai teurimong lé ureueng uroe nyoe, nyoe keuh nyang hana. Bukan hai rayeuk lakoe lôn gobnyan hireuen. Nyan bèk tanyong balong, tanyong lam Quran. Nyoe uroe nyoe memang lafai cukôp èt Teungku Linto. Hah? Lôn teurimong nikah Teungku Pulan bin Pulan keu ulôn nyan cukôp mudah, lafai jih cukôp èt. Tapi makna dan tanggong jaweueb jih cukôp rayeuk. Nuraka nyang meurokon ateueh ulèe wali nyoe ka ateueh ulèe droe. Ha, nyoe bèk meukawen kon keu peutroh nafsu mantong. Meukawen nyoe lah kon buet adat, tapi buet ibadat. Sisa saja ngon lheueh tameukawen, tanyoe meutamah ibadat. Dua rakaat taseumayang lheueh tameukawen, saban lagèe 100 rakaat tagalom tameukawen bèk na salah. Kemudian desya pih lagèe nyan jih Teungku Linto. Nyang beurokon taduek bak poh hanjeuet keu desya, jinoe ka desya tameukawen ureueng inong sidroe di rumoh. Beurokon tajak na pih lakèe idin, cuma teupeugah bak mak kan meunan, jinoe ka lakèe idin bak ureueng inong. Maka tanggong jaweueb Teungku Linto, Pulan Linto sang macam mudah. Ha, na dong Saidina Ali 18 thôn meukawen buat. Penting kan bak tuha muda, ileumèe nyang penting. Dan insya Allah kamoe dan nyoe cubang nyoe gurèe nyang jak-jak sigoe gurèe. Pada nyang ilmu gurèe. Sampai nam brilé. Ha? Sampai nam brilé. Sampai nam brilé. Itu baru menatang masjid. Karena han sép ileumèe nyang kumpul-kumpul. Kamoe na meuduek dayah, beutôi teupo, tapi teuh troh keujadian han sép ileumèe. Han sép. Meulom ya ureueng nyang hana ileumèe, maka lôn duek lôn pike sedih nyang muda-muda that kawin hana ileumèe agama. Ha, le that keujadian. Kadang-kadang hana troh bak geutanyoe jih kali teumaleuek rumoh, bak pike-pike. Bak kawaken hana troh, bak ayah tuan hana troh, bak teungku hana troh, nyan aneuk keunan mupeue boh ka. Dudoe tateupeue takarab maté, ureueng peugah ureueng. Lôn teungku deungon ada, lôn teungku jih pernah meunyoe aneuk ka 20 boh. Makanya ulôn, iya ulôn. Ulôn kalon pernikahan aneuk nyang di bawah, tong kureueng nyoe, tong beurah keu lagèe mah tong teungku itu, dan kan teungku baru. Di mandum, lôn tuan sendiri dalam sel elemen pembinaan dan semua. Maka nyang keu nyan Teungku Linto neujaga beugöt, meunyoe göt neupeutimang, insya Allah syeuruga milék droe nyan mandua nyan. Tapi meunyoe hana göt, hana meutrép pih malapetaka ka troh. Karu siat, baki siat. Dan boleh hana ileumèe agama. Cuma kiban cara anggota bina rumoh tangga, nyang pertama ilèe seumayang jamaah di rumoh bèk tinggai-tinggai. Kalau tajak u meuseujid, di rumoh suah beujeuet keu imum. Sabab ban jeuet keu imum ureueng inong tanyoe, inan ka teulatih sifeuet peunundok bak ureueng inong. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, lé lakoe. Langsung geuseuôt keudroe lé ureueng inong. Kan na soe itulah Rasulullah geudidik untuk na iduek sifeuet peunundok bak ureueng inong. Baca amin lé lakoe, hana soe seuôt bak peurumoh geuseuôt keudroe. Inan keuh cara geudidik Rasulullah. Baik dia na teupeu di balik hikmah nyang jeuet nyan. Kemudian Teungku Linto beuet Quran mandua di rumoh, ureueng barô. Ha, beuet Quran, lheueh seumayang, paleng kureueng dua boh ayat lam tiep-tiep lheueh seumayang. Maka ureueng nyang jaga nyan dua boh nyan, insya Allah seulamat. Seumayang jamaah keu di rumoh-rumoh geuh, kemudian baca Quran dua-dua geuh, jeuet meucok-cok ayat, jeuet beutôi meusigoe, namun nyan nyang neuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk seulamat keuluwarga. Haba ilôn peugah beurokon, di antara aneuk jén ikureueng Abu, na saboh aneuk jén nyang khusos peukaru keuluwarga linto dara barô. Nyan setiap tawoe Teungku Linto hana neubeuet saleuem, nyan aneuk jén nyan lumpat ju rumoh di Abu Bakar. Sidroe di aneuk dara barô hana lé dari bak mata nyan. Kemudian di Dara Barô, dan geuroe na namoh lé ka, hi lagak gob laén lom. Nyan buet lam jén kureueng nyan. Maka nyoe keuh hati-hati that. Kemudian kulinto ureueng inong nyang wasiet, meunurot wasiet gurèe lôn jameun. Ureueng inong bèk neupeuduek di ateueh keupiah. Ureueng inong bèk neupeuduek ateueh keupiah, maka neupeuduek ateueh ulèe, nyan dua jaroe nyan teuntèe bak punyueng droe inong. Nyang ka agak nyan ateueh ulèe, nyan jaroe teuntèe inoe. Muphom? Muphom kan? Kemudian bèk neupeuduek bak tapak ié batu ureueng inong. Nyan neupeuduek bak tapak ié batu, BO jih meusipak jih. Muphom jih kan? Nyang beuimu bukan muphom. Keumpat jih neupeuduek ureueng inong kulinto, peuduek bak teumpat dasar droe inong bak lhôk. Dekat dengan dua jaroe tagenggam geuh nyan. Kemudian dekat dengan hati. Mungkin nyang meuteumata. Bèk panyang that peugah, buah teungoh nyan. Nan jih Teungku Dara Barô, droeneuh meunyan lé rumoh droe malém nyang di abu, di ayah. Nyan droeneuh ka leubeh tuha tundok kepada suami. Kadang-kadang meunyoe sakét ayah, hana yue cupé, hana idin lakoe, han jeuet jak. Nyoe keuh nyang hai teurimong lé ureueng uroe nyoe, nyoe keuh nyang hana. Peue pasai rayeuk lakoe lôn gobnyan sidroe. Nyan bèk tanyong bak lôn, tanyong lam Quran. Tanyong lam hadis. Maka i lakoe pih hana mungken geujak deuh peurumoh, geujak cupet dayah, tapi itulah sempurna adat lé Rasulullah. Alèh nyan droeneuh ka lheueh na suami nyoe, hanjeuet na ureueng agam laén nyang leubeh ganteng bak lakoe. Nyang leubeh ganteng, nyang leubeh mamèh, hanjeuet, teutap lakoe droeneuh. Mungken meunyoe gobnyan jaga mantong, insya Allah seulamat. Su bèk leupah-leupah, zaman dua neujaga. Insya Allah yakin lôn gèt doa lakèe aneuk nyang saleh, tapi Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina, nyan doa nyan beugèt haji. Kemudian nafakah nyang keulinto bèk neupo nyang hareuem. Punca paléh aneuk miet, punca batan aneuk miet, punca aneuk teujeuet keu ureueng nyang hana geuridha lé Allah, adalah dari makanan nyang hareuem. Karena nyang hareuem nyan memang ganja hana, sabu hana, tinggai seumayang dia tak minta pèk. Nyang hareuem cit. Nyan kan tatinggai seumayang, hana taseumayang, tak minta rezeki nyan bina nyang meuteumé péng lam watèe hana taseumayang nyan hareuem mandum nyan. Ha, makanya berhati-hati. Meunyoe gasien hana masalah, nyang penting ibadat. Lôn tuan teuh lôn kawén nyang meuiku-iku. Ureueng Nabi Teungku lôn kawén. Kan nyang hana, tapi karena tak ibadat, hai kon hana ibadat, kan? Adalah rumah seumayang. Insya Allah lôn nyoe linto gasien, alhamdulillah. Nyang penting linto beuna ibadah, lôn buah nyoe bak abi nyoe. Salah hana rezeki Allah nyang atur, kan? Maka di rumoh nyan pintoe rahmat dari langèt neupeutreun lé Allah, dari bumoe neupeutreun. Mungkin nyang mantong nasihat iban, lôn biar nang dukung buka. Nyang beugöt that wan. Hanya meunyoe na masalah nyang ubit-ubit, bèk sampai buah bunoe, bro, malèe, baru. Tapi kadang-kadang na masalah nyang rayeuk, nyang anggap ubit nyan nyang hék. Kadang-kadang na neuteumaleue, hana jipeugah nyan, nyan masalah rayeuk, tapi nyang anggap ubit nyan bahaya, kan? Na neupeusa jaroe rinong ngon jaroe mak droe, ngon jaroe adék droe, nyan bahaya. Walaupun na meulian pulan-pulan na kitab tu jelas. Ada apa. Mungkin nyan mantong di dalam perlu langsung batas nyoe. Insya Allah, meunyoe ka lheueh meukawen, oh, nyang jak, pung teutap rumoh. Mungkin lagèe kleueng nyoe, kan. Nah, oh, nyang jak, nyang tak rezeki, oh, teutap dong kaya raya. Di gua lôn jameun, meunyoe peurumoh peuraja kayèe, linto peuraja kleueng nyang pasti, pasti keunan. Tapi meunyoe linto peuraja kleueng, peurumoh peuraja manok, ka habéh nyan. Tapi nyang beda percaya. Mungkin nyang mantong, mungkin dari wajah nyang dua, ada doa baca bilong hana gak campur. Mungkin nyang mantong jalan putroe langsung.